Канаш районӗнчи Вырӑскас Пикших ялӗнче пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫула пысӑк парнепе кӗтсе илеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче унта шкулта тӗплӗ юсав пуҫланнӑччӗ. Строительсем тӑрӑшса ӗҫлени объекта палӑртнинчен маларах хута яма май парать. Ҫӗнетнӗ шкула Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров хӑй вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Вырӑскас Пикшихри вӑтам шкула 1978-мӗш ҫултах ҫӗкленӗ. Хӑйӗн вӑхӑтне тӳссе ирттернӗ пӗлӳ ҫуртне кӑҫал федераци программипе ҫӗнетме тӗллев лартнӑччӗ. Ун валли 107 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫ йӗркипе килӗшӳллӗн объекта 2023-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫеҫ вӗҫлемелле пулнӑ. Подрядчик кашни тапхӑра вӑхӑтлӑн тата тирпейлӗн туса пынӑ. Ҫавна май ачасем те шкула маларах таврӑнаҫҫӗ. Ҫак хыпар вӗренекенсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне уйрӑмах савӑнтарать. Ачасем урӑх шкула ир-ирех тӑрса автобус ҫине тухма пуҫласассӑн кӗркунне сивӗсем ҫитсен питӗ йывӑр пулчӗ. Йывӑрлӑха тӳсме пӗлсе ҫитни япӑх япала мар, анчах та пӗчӗк ачасемшӗн вӑл пӗрех чи пӗчӗккисемшӗн йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халь ҫӗнӗ ҫултан ҫӗнӗ шкула ҫӳреме пуҫласассӑн вӗсем, паллах, савӑнаҫҫӗ. Шкулта ӑшӑ, электричество, канализаци тытӑмӗсене улӑштарнӑ, видеосӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ, ҫуртӑн тӑррине те ҫӗнетмесӗр хӑварман. Халӗ хӑтлӑ та илемлӗ шкул иртен-каяна та тыткӑнлать. Маларах тивӗҫлӗ канӑва кайма палӑртнӑ вӗрентекенсен шухӑш-кӑмӑлӗ те юсав хыҫҫӑн улшӑннӑ. Ял ачисем ҫакӑн пек шкулта вӗренме пултараҫҫӗ тесессӗн, паллах, пӗр 10 ҫул каялла эпӗ ӗненместӗмччӗ. Пирӗн ӗҫлемелли ҫӗвӗ машинисем те пур. Пирӗн мольбертсем кашнин валли пур, кам ҫӳрет пирӗн. Тата пирӗн шалта кухньӑра пур плитасем, микроволновый плитасем, пурте, кухонный комбайнсем, пӗтӗмпех оборудовани пур. Вӗрентмешкӗн темиҫе тӗрлӗ те май пур. Шкулта ирттернӗ юсав ӗҫӗсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров пысӑк хак пачӗ. Хӑвӑртлӑхпа пахалӑх пӗр-пӗрне хирӗҫлеҫҫӗ, анчах та ҫакӑ асӑннӑ объекта пырса тивменнине каларӗ вӑл. Ҫитес ҫул шкул таврашне хӑтлӑх кӗртес тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫсене ҫуллахи вӑхӑтра ирттерме шухӑшлаҫҫӗ. Канаш хулинчи 7-мӗш шкула та 2023-мӗш ҫулта юсаса ҫӗнетӗҫ. Кун валли 80 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсене ҫитес вӑхӑтра пуҫлама палӑртнӑ. Эпир малтан улӑштаратпӑр чӳречесене, ремонт тӑватпӑр туалетсенче, пищеблокра, столовӑйӗнче. Кайран ӑшӑтсан тӑватпӑр мягкий кровльӑна. Пуҫлатпӑр 16 январьте и пӗтересшӗн 1 сентябрь валли. Пӗтӗмӗшле кӑҫал республикӑра федераци программипе килӗшӳллӗн 12 шкула юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫак кӑтартупа Чӑваш Ен ыттисене тӗслӗх кӑтартма пултарнине ҫӗршыв шайӗнче те палӑртнӑ. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Святослав Петров.